sinikele kuba bishop wenkonzo athathe inkonzo yakhe ngegama elihle lenkosi. See
ngamele umuntu asenzele umthandazo omkhulu. Egameni kaThixo uyise, Thixo unyana, Thixo umoya oyingcwele, bawethu olungileyo. Kusasa nje Nkosi sime kule nkonzo. Sizawuqhuba Nkosi inkonzo kaphumelela usolungileyo. Singabatata enkonzo kenkonzo. Hamba phambi kwethu Nkosi. Thixo Nkosi olungileyo. Masixa siphakamisa amehlo Nkosi singaboni umuntu. Sibone wena. Thixo Nkosi olungileyo. Nathi inkonzo omntana Nkosi. Beseze ngobuso elizweni. Nkosi olungileyo. Wena wamqonqozela Nkosi. Wambiza ngegama. Wangumntana Nkosi uyasabela. Wathi thetha Nkosi. Ngobe siva umkhonzi wakhe. Noba umkenjani Nkosi? Uvume wena Nkosi. Thixo Nkosi olungileyo. Nakumama yakhe Nkosi ethokombisa inhloko ezantsi. Nakutata wakhe Nkosi. Babecimba Nkosi injongo zabo bazawungcwatywa ngulo mntana. Kodwa ngephanyazo Nkosi. Sasa nje Nkosi bangcwaba lo mntana. Nkosi olungileyo nalilizwe lethu elinakele kangaka. Nkosi olungileyo. Asihambi ngandlela enye Nkosi. Abanye bahamba ngemela. Abanye bahamba ngodudu. Abanye bahamba ngokuvula Nkosi. Nkosi olungileyo nalilitshala. Usenze ngobuso elizweni. Elinye Nkosi likude nomadinga akho. Nkosi yamulungile. Xa lizokuwa Nkosi ilizwi lakho mabavule inhliziyo zabo. Ngoba Nkosi umkonzo empty Nkosi. Sidinga abantu bakho. Laba bahlangana lapha noqobo. Nkosi yamukwazi ukukhamba lo mntana. Yona ndathona umculi ndipheleke emkhululi. Mandiphathelele kuwe. Yeba mnandi mina Nkosi xa ngihamba nawe. Nkosi olungileyo. Thixo namandla amakhulu. Nami Nkosi la. Thixo Nkosi. Phakathi evekini Nkosi sincokole Nkosi nale family. Sithi sizawufika Nkosi lemini. Nkosi olungileyo. Ifikile Nkosi lemini. Thixo Nkosi olungileyo. Mabamkele Nkosi. Baginye nobakukhakha. Bayazi into abaNkosi kuvume wena. Nkosi olungileyo. Nakumthanjiswa wakho Nkosi. Usuke elizweni elikude. Kodwa wena Nkosi wamphephisa. Izabatha zikomtyholi. Bazokwa Nkosi kule nkonzo. Masingaboni yena Nkosi. Masibone wena. Mnike Nkosi ilizwi, ungamniki intonga Nkosi. Ngoba intonga into bethu umuntu. Nkosi olungileyo. Mnike ilizwi elizothi Nkosi livele kuwe ngasentla. Ezothi Nkosi xa evula umlomo ethetha nathi Nkosi silive Nkosi ilizwi lakho. Hlala kule nkonzo Nkosi nabo bakhonzi bakho. Inkokheli zale nkonzo nazi ingwevu zale nkonzo ezikhokhele notata umika phansi. Nika amandla nazo Nkosi. Bazikhokhela notata Nkosi yamulungileyo. Ikhokhele libandla kakhulu. Nabo mama Nkosi abavuma kamnandi. Nkosi yamulungileyo. Bebavuma ngolosine Nkosi isipha. Eboneni bavuma kamnandi Nkosi. Bangathi ngathi Nkosi ngivuleka umhlaba ndingene. Nkosi olungileyo bagcine nabo Nkosi. Nalolutsha lakho Nkosi. Abo bantwana abaningi abangabazalwane. Nkosi olungileyo. Hlala nabo Nkosi bagcine. Bagcine Nkosi elibandla. Bagcine Nkosi elibandla. Bazive Nkosi. Uhayi kale ngenkokheli benguhayi Nkosi. Ewe. Nkosi yamulungileyo. Bagcine Nkosi egcine njalo. Waye Nkosi yethu ikhulule. Amen. Awethu semazulwini. Aliphathe
kaMoses umfakwathi Nkosi yami ulikhaya wena kuthi isizwe nesizukulwana ekazalwa zintaba ekavela isimhlaba nazo elimiweyo ususela kwaphakade kude kusema phakadeni wena uthi ubuyisela umuntu wemthuli uthi buyanye nababantu ubayiwakala eminyaka emehlweni akho linjengeminiyezo xa idluleyo linjengomlindi wasebusuku uyabaphuphulisa abalale ngengomso babuye bahlume njengotyala ngomso butyatyamba bubuye buhlume ngokuhlwa buyasikwa bome ngokuba siyaphela ngumsindo wakho sikhwankqisa ubushushu bakho ubeke ubugwenxa bethu phambi kwakho nesibufihleyo ubeke ukhenyiseleni ngobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuma komsindo wakho siphelisile iminyaka yethu njengentsebezo imihla eminyakeni yethu iseminyakeni engama-70 ukuba ithi abamanintsi kakhulu iba yiminyaka ema-80 libe liqhayiya layo likukwaphuka nongabi into yanto ngokuba ithe phe yakhawuleza saphabaza yasemka bani nowaziyo amandla omsindo wakho nophuma kwawo ngoko ufanele ukoyikwa sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze size inhliziyo elumkileyo abakwazi ukuphakama baphakame sizofunda ingcelo yobomi babo. Amen. Amen.
umnqoba sibonisa inkokheli zakwalizwe ezingaphakathi ezisuka kwimvaba ngemvaba ngegama lenkosi. Sibulisa umzi wakwaNoxolo, sibulise nabantu abathe bawulive elinxeba baza ngeneno. Sibulisa ngakumbi ke amazotho ogaba obhanqo amampinga mayibonge inkosi athe namhlanje abanelishwa lokuba sibe silapha ngomntwana wabo ongasekho. Mayibonge inkosi. Kodwa ke umkile ngoku umntana wabo uzawusheka inkumbulo. Mayibonge inkosi. Izihlobo zakhe ke izizalwana zakhe inkonzo kamamakhe ayikho enye imini yobhabhayisa yileya namhlanje. Andinanto lenkonzo yale ntombi. Ndakhumbula uYesu kajonge emnqamlezweni. Ufika bezinyididi bekhala. Uthi sanulilela mna. Zilileleni nina abantwana benu. Asimyeke ngoku udlulile lo daba. Icebo lisheke nathi. Mayibonge ngoku. Bakhona abantu abathi bazawukhapha bathiseke kanti unenye iprogram. Singcwaba nje singcwaba kabuhlungu nalento ufuna uyenza. Amen. Uba ke umuntu ungxamile ngimdodo ye-airport xa ndigqibileyo uzasaya endlini atyiswe aye emcimbini wakhe. Mayibonge ngoku mama sithi akulahlwa kungafela kwaye sithi umntana akazubuka nini eniyapha bawugayi khawusiphathelele nkonzo. Mayibonge inkosi uyikhawulezise ngoba ndifuna ufika besefresh. Mayibonge inkosi bangakhathazeki abantu abangenasitulo. Mayibonge inkosi ngawathandazela amathambo namhlanje angamsokolisi. Basithatha ingoma simnyuze
okholwayo indodana Tata balapha ngaphakathi ndibulisa noma lolutsha zingashiyanga kule nkonzo kaPhulukileyo. Ndibulisa ngelwango lenkosi. Amen. Ngoku siya kwizithethe zethu zanamhlanje. Sikhe sive ngamagama atshintshi okuphila kwale nkosana oba ibiphila njani kwekata nomhlaba. Isitethi ke sokuqala, isitethi sokukhula noNyameko Boyi, isitethi esilandelayo isitethi sokuqala iyaba sokukhula iyaba nguNyameko Boyi, esilandelayo
isithethi sobumelwane uzanyiwe yes ibe icripio. nabamelwane bethuni abalapha emvuthelelo baphumelele ngicela uxolo babawo yothukile bendihamba uyendibheke yonke kandixelelwe yothukele namhlanje khathe ngenxa yoba bayayazi bacela umuntu othanda uthetha andilo mntu othanda uthetha andidananga xa kuthiwa mandithethe ngokuphumelela ngokukhula kaphumelela bifaba intanga ke ethetha ngayo thunayo xa kuba ke khulele phambi kwam bazali bam uphumelela ukhule ngumntana orayithi andithengi kusoba kulo mntana orayithi ekhulela kule noxolo sithi kaba kodwa ntiyeni bafike emva kwethu bona ophumelela lo mamgwethu wafika umamgwethu wazenzela abamelwane wakuthi uba umamni ngoba kufuneka xa ufike endaweni uphakame kunokuqondane nabamelwane ukuze lizokwazana nakuhlelo into endini akwaphela ndikenza loo nto ke lentokazi abamba sazani kanti apha phakathi ukho nokuzalwana ukhulile kuphumelela ekhuliswa ngumamakhe kala wathina besithi ngumntana mamgwethu ukhulile uphumelele evuka isikolo sakhe sokuqala ufunda eClearpark aba nomamakhe emphumelele wayofunde eWestgate uphumelele engumntana olungileyo uphumelele kumthumele abuye kwaye uphumelele begqitha kwaye athi ngophumelele agqithe kangaba igama kaphumelela ziwakuba athi notsholo abantu sabemtelekisa bathi ngiletoya bazali basekaqhake umntana uyajikendele njengabantwana bonke anakuxoka umamakhe uwevuka ndikhumbula ezocengwa sithisha bangame esikolweni ukleva ke lo mntu ndiyalathi ngatula ukleva ke lo mntu kleva nyane esikolweni kangangoba ubangabe besifunda isikolo ngoba ngeyinto namhlanje ngesekahloba kleva kaloo nto ikhumbula umamakhe ngemindi phaa bethanda ukuhamba phaa ngoba mntokuyenza amakuyendathanda ukuhamba phaa athi umamakhe yho ndivela kumfundisi unikwe nezihlangu naziya ndifuna abafundisi for lo mntana ndimzamela nabafundisi ngoba ndifuna alunge azobheka esikolweni nazi ihlangu zifangela xesha zakhe funeka abheke esikolweni umnonelele ngoba ufuna abe yile nto abe yiyo umzamile nyani uphumelele khawona kumntana njengabantu bonke ukwento zonakalisa abantwana bazalweni ukwento zonakalisa abantwana omnye ke ngonakali ndenzi ngathi ndiyamonakala anakalo zezinto kanti wenziwa ndim naleyo masijonge sikhangele bazali baseka ukhulile ke uphumelele bazali baseka ndikhumbula ke imindini lapha kokwabo yageza nogeza ihlali mina ngiye kumzala umzali wakho yokuqala athakane ngomzali wakho ndibuza into thina kathanga ubani ungandithumela imali ento ozothambisa unomuntu uthi mnyanam ndizakuthumela kandithumeleli wathi hayi usandibeka ligrosa lapha uzandithumela ndoda mbani mewabanayo imali beka phandle kwalo senditheba ukhule njalo uphumelela ndifuna ukuthi kulekelele naye mkhululeli ungumntana onayisi ohlekisayo othi ukhuleke uyayedwa kodwa amandla kuyayedwa
Ndibulise ku-MC Culture Equity Inkonzo. Ndibulise kodwa abangqongileyo. Ndibulise kumama. Ndibulise kumama abakhulu. Ndibulise kwifemeli. Ndibulise kulutsha esihambana nendleleni. Ndibulise kubahlali bethu engakwedinala nje. Ngamagama amathathu. Lethuphile. Nami ndiyafana nonyaka ngoba iprogram isenziwa ndim. Kodwa ke khandiyazi uba ndizawuthetha. Kodwa ke akunani. Mandibulele sister wam from another mother ngondimela le ngoma. Ukulungisa inhliziyo yami ngoba ndonakele. Nanjengoba umama uNonyameko esitsho mna befamba andithethi nyami befamba kuthetha unyanam ngoba nguye olingana nophumelele. Kodwa ke ndizawuthetha ngokumelwane ukuhlala kwam nophumelele nomama kaPhumelele. Ndidibene nothandiswa onguAsande namhlanje ngo-2000. Uphumelela wayena plus minus 2 years ago. Eselusana. Sifika kumhlaba senoxolo. Ndachomana ke mna ke nothandiswa ngoba sabantu bathanda uthetha kakhulu. But ndithanda uthetha kwabantu. Yena ke uyathanda uthetha kwabantu. Athetha basoba ithunga. Ndadibana nothandiswa ekhulisa uphumelela mna ndiseyintombazana ngekabi namntana. Uphumelela ukhulile utshilo umama uNonyameko wathi ukhulile apha ekuhlaleni enoxolo njengabantwana bonke. Ekhuliswa ngu-single mother nomakhulu wakhe. Emkhulisa kabuhlungu. Ngoba kubuhlungu ukukhulisa umntana uyi-single parent. Abantu ke abazi-single parent bawuyazi nento endithethayo namhlanje. Umkhulisile ke uthandiswa nomamngwevu uphumelela behlala apha ekhole sahlala emabokosini ngoku ungekakhiuzi igraph. Wakhula uphumelela waqala isikolo eDieven ehlala apha engumntana othunywayo owenza yonke into eyenza ngabanye abantwana abancinci. Ndikhumbula unyana mqeqala ugrade R eDieven. Ndicinga into yobana yayingu-2009 ngoko. Uphumelela yena seseDieven ngelo xesha. I think wayesenza ugrade 2 if andiphazama. Ngenxa yento yobana nam ndiyi-single parent kwanyanzeleka into yobana ndithi nqa apha kuphumelela lo wam umntana ngoba nayo imali etransport. Bahambe ke uphumelela nobakhokhele bebheka esikolweni eDieven eClary Park. Ukude mos eClary Park. Ngenye imini ke ngoku abantwana babuya esikolweni ndihlala ke ngoku nam nomamam naye ke kusemdala. Ongakhulu kukho ivenkile kuthiwa nguDikisi phaa. Ume phaa kupha ngofo. Ukuthandiswa mosena ungumntu ozithatha izinto lula. Thandiswa abantwana babuya athi hayi bayeza. Ongakhulu unyikelwe iswekile phakadikisi athi gqi uphumelela nobakhokhele sekukho nokuya ngelo xesha. Bahamba ngenyawo mna hayibo kutheni nihamba nenyawo. Hayi uphumelela uyithathile imali yothe bus fare. Wathi uzawufotokopa ngayo esikolweni. So ke ngokakwazi ukuthi ungafotokopi mosle so makathathe le mali yebus fare afotokope then bona babuye ngenyawo. Hayi ungazama uqinile. Fotokopa ku grade 3 grade 4 hayi ungazama uqinile yakhohlisa lento. Sengisho uba ukhulile uphumelela ngelo hlobo njengabanye abantwana bonke. Wakhula singabamelwane apha ekuhlaleni. Wakhula uphumelela watshintsha uphumelela kwingqeqesho kamamakhe njengowami umntana otshintshile kwingqeqesho yami. Uphumelela kudibana naye apha ethafeni makabakhokele R102. Ndicingisele bengayiceli kumndlela nakabanye abazali abalapha bangangqina ba uphumelela bengumntana onjalo. Iphakamile namhlanje inkonzo kaPhumelela mhlawumbi omnye uzothi ngenxa kaMakaPhumelela kodwa mna ndithi ngenxa yenhliziyo kaPhumelela noba uphumelela mhlawumbi ebeyintoni na kodwa inhliziyo yakhe ngaphakathi enhliziyweni ebebonakala unayo umoya kaThixo. Qha nguSathana osebenzisa abantwana bethu kumhlaba senoxolo. USathana uyabasebenzisa kakhulu abantwana bethu kumhlaba senoxolo. Mhlawumbi ke omnye uzothi nothi enoxolo yodwa kodwa thina apha enoxolo uSathana kakhulu uyabasebenzisa abantwana bethu. Umthandazo siyawudinga kakhulu. And thina phela xa sinengxaki yohlekana uthi umntana wakho xa esenza into ezirayithi wena umseke omnumzali okhulisa umntana kabuhlungu esenza into ezirongo. Yiyo nto ndisithi apha enoxolo siyawudinga kakhulu umthandazo kakhulu umthandazo. UThixo akhe noko afike kulo mhlaba senoxolo. Kwanele ukuba kungenxa yethu singabazali siyazithoba phambi kobusa bukaThixo. Sicela uxolo sithi Thixo noko siyazithoba singaxolisa.
ukuze abantwana bethu bajike. Ikhona ivesi ethi kuIsaya ngokufa kwakumkani uZiya ndayibona inkosi nditshilo nakumntana ngathi Lisa ndicinga into yobana namhlanje uzawuguquka kwendlela ozihambayo ngoba umbonile uphumelela ibingusister wakho uphumelela nguuya ngubakhokhele ngulisa zii-brothers and sisters akho mntu ungayaziyo kule noxolo. Ndathi ngokufaka kumkani uZiya uzoyibona inkosi uzoguquka namhlanje. Ndiyacela nyaka kakhulu baza uziqonde khandikwazi umthuthuzela uAsange xolo sibakho khandikwazi umthuthuzela kakhulu ndisikayidwa ndathi siyakhula Asange ithi loo nto kukhula zikho izindlela zokukhula and ndathi kuAsange uThixo kasoze akunika umthwalo ongaphezu kwakho mhlawumbi uThixo bewunike mna lo mthwalo bendizawulandela ngenxa yento yobana uThixo ekuthembile wena uthembe wena uThixo wakunika lo mthwalo. Ndithetha bethe ngokukhula kwaphumelela apha enoxolo omuzothi beliphara omuzothi beyinto ethile uphumelela kodwa mna ndithi ngaphakathi enhliziyweni yakhe uThixo ebesebenza ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Xolo ndibazale ngokuthetha into enje ndiyavukela nanjengomzali enkosini bethu into endifuna uyilungisa kancinci andingozanyiwe ngesi ndingunosiseko sithule.
sakubizwa sasithethe senkonzo ubawo u-Eno Gogwane uyosasibambela kule ndawo yesithethe senkonzo. Inkomo. Yabana Jesu, Emo, yes, Yabana, Emo,
inkokheli yenkonzo bawukwethu Bishop Dr. JW kodwa umhlaba waseKapa uba wahamba naye torho ii-branches zonke amaziko amahle asuka kuzo zonke kwezi mbobo zoMzantsi Afrika athe nawo azokhala kunye nomama aphumelela kunye nomhlaba. Ndiyayibulisa ke nefemeli ngokunjalo kaphumelela umama notata izihlobo ezalamana umntwana abashumayela abakhona bulisa nani bobawo bawumasona ndiyabulisa bawubhishophu namhlanje abantu bakanoxolo babona igalani banegalani bandazi ngalo namhlanje babona and futhi nobana baphi belithini bothukile bothukile kangakubana ndibabone bamasibonegeyithini bekhombisana ngayo uye nyani uye nyani bantu basenoxolo ndikunye nomama notata evangeli sikhokelwa uba wethu uBishop yile nto inkokheli yam uba uGayi ndiphantsi koGayi bawuGayi kwiSebe laseSpati yile nto ethe xana efumenela umcimbi mandizomthetha wandixelela yintoni elindelekileyo makasithande uThixo andizuyenza nde ke bawuGayi kuba siyayazi into yokubana uba uBishop unengxaki yokubana iflight yakhe iyatsala ngoku ke andifuni umtyela ixesha usenomsebenzi womsayisi bomawonane bomama sithetha umama lo unxibe izambane impahla zecawe. Amen. Umama ngumama kaPhumela, utata ngutata wakhe, sikunye nayo yonke le family enkonzo. Ndiyayazi ke abantu banendlela zozitolika izinto. Abanye bazawuthi siceliwe, abanye bazawuthi sizokwenza ifavor. Hayi, sikhala nawe mama, siyinkonzo. Yile nto kusuka abantu eKapa uthe ukuba uPethu Bishop xa efumana esi sithombe wathi ndiyamazi, wathi nobana kwenzeka ntoni inkonzo ibhizi inkonzo ePentecost tonight, but mandihambe ndiyotsho eBhayi ndiyolila nefemeli yakacele ifemeli yakho manguvu. So silapha nje sizongqina into yokubana umama utata intombi bakunye nathi enkonzo. Xa sibe sihamba biveke ndibulele nabantu basewisile besikunye apho siqhuba umcimbi sathi kuvulekile mabeze because yindlu yenkonzo lesingene enkonzweni ke khange sisokolise bawuka, khange sisokolise uba uBishop ngutata kuqala nam utata kaphilapha kodwa xa kuthetha ngomcimbi wenkonzo uphuma imvula inetha. Nanku mama xa sithetha ngomcimbi wenkonzo uphuma imvula inetha. Makasithande Thixo. Umntana uthe elihilihili lobuntwana kodwa walimamela ilizwi lomzali xa esithi masiye enkonzweni yenzeka. Ndizama ukuthi ke bawo asicelwanga size kumcimbi wethu. Ngaloo mazwi ke uba umasipala ndayinikezela uba ubesithumele uba wethu uGayi wethu uphethe inkosi yethu ame. Na
sitshintsha Hayi man. ngoba sisuse umuntu umhlaba waseKapa inkokeli yethu yaqonda ukubhaliseja akululanga kumntu angavala into engenisimayo aze kumphefumlo ongasekho. Loo nto ibonisa ukuthi ebandla limkabisile umntu ngamnye othe wazinikeza futhi alikhathelele oba ungubani as long uba uliqungu lasereform wakwahlelwa into silapho ngaloo mazwi ke ngoku sinikezela inkokeli yebandla utashina Amen. Kuba inxeba losolekeko linzulu liyafana nqwane inxeba lokwaliwa ngoba waliwa uvele ungayazi noba indawo libuhlungu noba intloko noba ngumlenze uphela ulala emini uthumile thetha ngale femeli mayithole Amen. Uba ndizawushumayela bamongameli babhishophu wam bendizawuthi kweli khaya lo ubizwa nazinzulu ngengqangqasa leki ithemba lakho kuye kuzokuvuselela babhishophu mandithethe loo nto yodwa lo ubizwayo nazinzulu ngengqangqasi zonke leki ithemba lakho kuye ukuze uthuthuzeleke amathemba ethu ke siyathanda uwaxhoma ebantwini kanti ithemba endifuna unika lona fameli yasekhaya lithemba elingasoze likushiye endleleni lithemba elakuhamba nawe nguYesu Kristu lowo leki ithemba lakho kuye ukuze uthuthuzeleka awuzuthuthuzeleka ke uba ulibekanga kuye ithemba ngoKristu Inkosi yethu nyakanyiswa ingoma inhliziyo yakhe ilikhuni ekafaro yathemba yawuva uba ungena naphi ke ndiyongimamela funeka sibaxhasa abantwana bethu ekwenzeni okuhle bayibonga inkosi
ilizwi lethu silifumana kwincwadi yesitshilelo 12 22 verse 12. Funda. Yabona ndiyeza kamsinya umvuzo wam unam ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe uyakuba njalo. Phinda ufunde uba kwikhoma uthi khoma. Yabona ndiyeza kamsinya umvuzo wam unam koma ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe uyakuba njalo. Makhukhu. Yabona ayokwekwe missing ntombazana ngoba ithi kengiso bathabe Sotho bona sheba athi amaZulu lalela la bayibona inkosi kodwa uThixo namhlanje usebenzisela igama libhalwa ngumpostili uYohane. Bayibona inkosi. Ngalixesha kwakungekho fashionable khonza ngoba ayethuthiswa amaKristu. Le ndoda ithathwe eFese iyolahlwa esiqithini sasePatmos. Ebhala nje imfama emehlweni. Kwathi kuba uThixo kukukhanya wathi mhla kwakusenyanyeni wathi let there be light. Wafekukha. Bayibona inkosi. Kodwa wayichilela le ndoda yabona isogqitha abantu ababonayo. Kwindlela ebheke eJerikho ikhona imfama esola ukubona. Yogqitha ingqilimbele ezibonayo ezinamehlo amabini. Yazazi biswelile ukubona ithi Yesu unyana kaThixo ndenzela incebo. Yabona. Unesizathu uThixo makatsho. Ngoba noba umuntu ebengxamile uke wathi mamela uyema namhlanje lisuku loba ume noba ubhizi intoni umamela uThixo. Isizathu sokuba mamela incwadi yaseKorinte ithi kuzilika ichithwa lendlu. Bayibona inkosi. Uthanda ungathanda uzawufa. Ukufa ungakhange wamamela uThixo. Bayibona inkosi. Uyakhala uyobhadala uthi umenzela umda ongena kugqitho. Wawufika umda kukho ukhule nobuqokisa abantu uthi awudubuleki uzawahamba. Sabe sisazi kumandi uphile emhlabeni ngoba uthi umdlali indlela ithe tye kodwa isiphelo sayo zinyembezi. Mamela uThixo ngalomzuzu. Kangabe uhleli onwabile nokhona awulibali yonke into iphelele. Athi umbhala into yonke inexesha layo. Liyazi ixesha uYesu angasushumayela ngoba uthi uyabona achaza ukuthi mamela ntoni ndiyeza ngoba
2 weeks back, uYesu ascended to heaven. Bayibona inkosi. Wenyuka kukhangela. Yathi ingoma yathi abanye abambonanga. Dithi madoda magalili nimelani na nondele zulu bayibona wathi kuba abantu babevini mhlakwazayo uYesu esithi ubuya funa ndilandele bayibona inkosi wathi khona indoda eyaminqwa zinto zayo bayibona inkosi ngoba ungakholwa ukuthi uyaminxeka benesifo setotoki umuntu onesifo setotoki yona weekend yonke ngecawa imali ayitengi uya kwesiaram somfazi amboboleka ngomvulo uyagula yintoni unesifo setotoki iyo lento yalibazisa uJudas ithi ndumiso mabuthi nobuvele libakhe uthatyathwe ngomnye namhlanje nguwe igqirha lakho lalela uThixo uyabona he declares ndiyeza I'm coming to you ingxaki into olindela umuntu ubuya phela uzawuthi ukuyokuthileyo ngoba lo muntu umane echaya into qobe festivale ulindile bayibona inkosi ndiyeza uzobuya njalo
ndiyeza kuyo kumandi ulinde indwendwe uthi ungena ntsento ulole ithi intloko ifresh beke salu ngoba uyazi ukhona umntu soze umbone uyesu ungazilungisa ndiva ngo-Amos sisahluko sesine uthi zilungiseleleni ukumkhawulela uthixo wenu akufunekanga ukubuliseke njengomntu olele etyotyumbeni kanti qalele unkaba kalali nangoshoti sisuke ithindlu aphume nje ndiyeza ukhona umntu esimlindileyo uza nantoni uza nantoni hayi uyolo lo mntu ongahlaliyo embuthweni zabantu ongahambiyo ngecebo labangendayo ngoba uthi uMateyu 25 kuza kohlulwa abantu ababili babonge ibhokhwe kara igusha yiso babonge yabona yeza kuwe uza nantoni uYesu umvuzo wam ukum ayikho into yamahala kungokwathi umzalwane uPawulos ke bazalwane qinani nisazi ukubulaleka kwenu akulambathi enkosi kangaba sizinyididi siphethe umsebenzi kaThixo ikhona ixesha esizawuvuzwa ngalo umvuzo wami ukum yake yaphazama indoda ihlele esangweni letembile mayibonge Nkosi icela amaliso ngoba umuntu ongafuna uzenzela ndundini thola noba zibhoti lube nemali yekuba likhoba lokucela imali iyaphoqa ngoba bazalwana zikhona into eziphoqayo ukho into ekuthiwa nguplastic umngqale kanti awubali ufaka ikheji ezingapha sukathi phu uhlazeke mayibonge Inkosi endoda icinga umvuzo khoyo imali uthi umbhala igolide nesilivere asinayo siyasokola ngabantu abazenkonzweni befuna imbunda idona ishangula siyasokola ngabantu bezweni sithandaza nje eli baba
umuntu asoloko ebona imali athi ubheka umuzi unganzona unzonda nandaba ngoba ndiyomali uthi igolide nesilivera asinako esikunika kona lilizwe likathixo athi umade uqwebana ubutyebi basezulwini bemhlabeni uyaphela umvuzo wam ukum ifeyizi yokugqibela sisahluko sokugqibela eBhayibhileni sisithembiso sokugqibela kwabakholwayo mayibona yavela inqashi ngoba kukho umuntu ongafuni ukuphangela kodwa kuke kwakho umvuzo ucima izibane awuquthe hey awuquthwa lo mvuzo uyasetyenzela mayibona amen uyesu yesu jesu ayikokubhatalwa in kind uthethwa sisithile uthi ngalamini kuzawuthiba incwadi ezimbili kukho incwadi eyiregister kukho incwadi enemisebenzi athi umbhalo ukholo olungenamisebenzi lufile kukho abantu abane besithi bayakholwa kodwa bayenzi imisebenzi yokholo into ayenzayo uzenza ispectre sabakholwayo anesithi irongo le irongo sukogqithwa nguthekwana yena une-introspection athi ngimbinga ngihle ngapha ndoniwa yile ndawo ingxaki yakho solo kunabantu apha entloko abarongo engakushunyayela uthi ngubani lo hayi nguwe amen uthi uyesu ekugqibeleni yakunika umvuzo wakho wokusebenza kwakho athi uPaul 2:8 lumkani ningaphulukani nezinto nizisebenzileyo khona umuntu akheshe kakuhle endleleni athi amahebhere basoyike hleze kuthi kuselidinga linye singene ekuphumuleni bayibona ukuthi ngoba omnye uzawulahlwa zi-elections dibane naye libele nobungumama ngenyama siyaya alahle iprinciple kodwa usiwazi uba unjalo awuzufumana umvuzo kaYesu ngoba uthi umbhali ohlwayela ngokuvimba uzawuvuna ngokuvimba athi loo nto uhlwayelayo uyakuvuna kwayo lalela namhlanje uthini wena hayi WhatsApp intona enye into le yamachina hayi TikTok atumbali ndikothelwa lilizwi yakuva ukusebenza kwakho namhlanje it's never too late to make kodwa wazi bindlu ayilokhaya uwafuneka uzenzele ikhaya bayibonga inkosi Yehova ndithembele ngawe mandingaze ndidaniswe xa ihamba le ntombi namhlanje mayikushiye nento mayikushiye nomvuzo kaYesu bayibonga inkosi ngoba uvukile wenyuka wayezulwini kukhangela ndiyathanda ke ngoku okokuba xa litshona ilanga lalodade ukuba ubungamilanga ntweni khawuphuma ingcambu
yazi abantu abaninzi basokoliswa into encinci, babethwa yimona. Iyayazi lapho ngokuthi uyayazi imona akhonti sokolisa njengomona uba ngenziwa into awoneli esahlala esangweni uModekayi angeneli nobulela ukumbini noba uncokola notata ukumbini abandazi into yami into kwamihlaba mama ngentweni yabona yeza kuwe umvuzo wami kula akujudwa mntu ngalo mvuzo uyawusebenzela athoma zona akudala athi Zulu uyawulingena inaloo nto into xa inyani mane sizindala ezangoma ayindalanga nix izingena inkosi mayisikelele usinyelo kwensikayo okunangona phakathi
usibiza isitethi sokubulela uMr. Yankis oba ndimbiza kakuhle uyaqola ke uba andimbizi kakuhle emveni kwakhe kube siza abantu abazafunda Wozana enyangweni sakhabe sisenza lo ulandelayo umsebenzi wokufunda kwencwadi. Sofunda yokuqala evela ku-Asante Bheketha. Phumelela andinamazi okuthetha nawe ngoku. Kodwa ndiyayazi uThixo namanyanga ngeli xesha ukutsala umphefumlo wakho esiya ezulwini. Uhayi wam awucinganga. Amabhonga am uwacimile. Bendifuna ukwenzela wona uphila. Ngawo lo ndiwenza ubeni ngomqondo. Ngamanyango sobe ndiphinde ndilibale usuku endazalwa ngalo owazalwa ngalo nge-19 ka-August 1998. Hambe kakuhle Zotshokazi Mandana mzukulwana woSidulu amangwevu kodwa ngamandla namantande undikhonzele komamtolo intombi yakasiwisa ndikukhapha ngalamazwi angel angel kaSandi iba noxolo komnye nomnye ngoko kulungileyo isuka kumamakhe Bheketha. Lena isuka kumakhulu Mangwevu. Mntanam besihlalisane kamnandi nawe ndikuzama. Uthe xa uzaba ukulunga wavutha umlilo. Ndohlala ndikukhumbula ngeculo lakho i-206 ndiyakhala kuwe Nkosi. Hamba kakuhle Zotsho.
elihle lokuphumla udiniwe. Ndikukhaphela ngala mazwi, undidilizile ngenxa zonke, wanothula ithemba lam. Bendikuthembisile ukuba bonke abazukulwana bonke sizofumana kodwa wandishiya ndisali isithembiso bendicinga nguwe uza kundingcwaba okuthandayo umakhulu wakho usizile. Isuka kuVuyani Cekele. Phumelela, ndilibonile uhambo lwakho. Ndinethemba nokholo ukuba uzoziphatha kakuhle apho uya khona. Undilungiselele indawo ngoba isiphelo sethu sinye. Kona ukufa akubalezwa, akuzinyelwa. Ngalo mazwi ndithi ulale kakuhle. Ndikukhapha ngala mazwi, hamba ngala mandla unawo. Isuka kutata uVuyani Cekele. Hamba kakuhle mntanam, mntana kabhuti. Uyayazi inyani wena ndikuthandile nangona ubungavumi bandingudala wakho. Undikhonzele kubhuti uxabiso nosombi abazali dlala ngoxolo. Uphumelela Angel Nxayisa. Sanatshomi unge ndikukhumbule wamka ungazanga nakum. I'll forever miss you and you'll forever have a special place in my heart. Nzahanjiswa ngubani le xolo yonke. Lale ngoxolo sisi wesiba bendinendaba for wena. May your soul rest in the heaven couldn't wait for you. Athi udadewethu xa undibiza sisi undishiye ndisakulangazelela mna. Akumnandanga kum ungabi nasisi who never gives up on things wenza isiqiniseko that imfundiso ezigqithele nakum. Bengoyena othethayo ke ndithethelwa nguye. Ebehlala nam ngoba siyalwa, esazi andizomthethiswa kodwa eqhube yedwa ke athi ungumntana kamama waziwa ndim. Ndihlala ndiwacinga amazwi akho. Kuyo yonke into ibisenzeka ungudadewethu. Ndikuthandile, ndisakuthanda mamzotsho. Uhambo lwakho lundothusile mna kodwa you forever be cherished forever within